Tunia hin video khat ina sem diu chu ahile, Liangmai Naga hon KPI to Lamka highway blockade abol nau chungchona hi chi pen hi ina kihoulim khom diu hin tin chu kihoulim khom kah uva chun, a video hi ana ve masa u tiuvin, a video i vet chai teng leu, cha video a thusei nau le, chuban le, ina kihoulim khom diu hi. Ipi le a video hi ana ve masa u tiuvin, chuteng le ina kihoulim khom tau te. Okay. ꯉꯁꯤ FNCC, Foothills Naga Coordination Committee ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ, it comprise of all the Naga tribe in the foothill of Manipur. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯕꯟ agitation ꯑꯁꯦ Rongmei Naga Council Manipur as part of the tribe, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ obligation ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯟꯁꯤ endorse ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯐꯨꯟꯗꯥꯏꯖꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ movementꯁꯦ restriction ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ agitation pointꯅꯗꯤ, number one, German road construction ꯑꯁꯦ ꯀꯨꯀꯤ militantꯁꯤꯡꯅ initiate ꯇꯧꯕ construction ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ point number one꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯃꯈꯣꯏꯅ mass poppy plantation ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ plantation ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ, ꯃꯈꯣꯏꯅ SoO camp, more than 1000 militants ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ accommodate ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ project ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ point ꯑꯍꯨꯝ꯫ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ non Manipuri speaking Myanmarese ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ settlement ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ point ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯀꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯃꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ direct ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ discontentment ꯑꯁꯦ systemꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ appeal ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯃꯁꯤꯁꯦ discontinue ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ tribe, Rongmei, ꯖꯦꯃꯩ, ꯂꯦꯡꯃꯩ, ꯃꯁꯤꯒꯤ foothill areaꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ endorse ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ Hi, ga kihoulim kah u lai a ga asei masat na hi na. Rongmei Naga Council in FNCC Kukite chunga bandh blockade abol tosot nau le demand bol nau phondoh na nei nau a, point li hi asei, point li la asei na, Kaiphundai a kipat na kanei u hi number one na hi German road sem ding akiphal poi, Kuki thingnoi ho toh tohgon noi a tina, chi number one ahi in, chuban number two na hi mass poppy plantation Naga area a abol lou ding kiphal lou ahi, tia asei kit in na, chuban le point number three na asei na hin, SoO camp hi Naga area a kisa thei lou ding, chuban le Naga area mi 1000 lam ana um hin chu chu asei nau hi na, nabol thei lou ding hi, nasah thei lou ding hi, tia hi asei u hi uvin amaho hin, umdan hi amaho hin SoO camp, Naga area mi 1000 lam um, na thei asah got pen chu, chi pen hi ana phal lou hi uvin tin, number three na pen chu, chuban le number four na chun ta hin asei kit uvin. Lai a hi, ei khan, akiphal poi ati u hi. Na, chuban le number four na asei na hin non Manipuri speaking Myanmar a kon, Myanmar pan a hung ho achen den got u hi akiphal poi hichi point jia hi, point li jia hi government a kona kiphin ahi kasopi Kuki ho koma kasei nom chu ahile. Nangho direct a, nangho chunga kabol u ahipoi government in hiche thu hi ahithei le hung suhchet dinga kiphin ahi tia hi asei hi na. Chuban le lai a number point li asei nau hin ho non ani he suh kei ding hi tauvin. Number tu ti chu amaho hin eiho ikhat na jia kiphin ahipoi ati vang uva hi eiho douna le eiho galna dinga hi amaho hin chi hi kiphinna nei jing u ahiuvin, chuban le point li ape na lau a hin, anukhah pen chu ahile non Manipuri speaking na Myanmar a kona pan a hung galjam ho achen den got jeh a kiphal poi tia hi asei nau hin chi direct a eiho asei lou vang a hi, Eiho chunga thil asei ahiuvin, nangho jong nahe soh kei ding ahiuvin. Amaho hin Myanmar ti tengle eiho eisei nau ahi ahiuvin na. Nangho jong nahe soh kei ding katahsan tan. Chuban le lai hin kaga hap nom, kalunggel kaga sei nom chu ahile, eiho chunga economic blockade bol bol vang uva kicha tah a bol u ahiuvin na amaho hin. Chuban le amaho thilbol hi kilang deu deu ta, government in la amaho donse a nei talou u, thilbol ho koima chan imacha agelpi talou uvin. Chuphatna amaho hi, hitia hi, ipi ham kithang, thangtom lahna ta hi mo ngol pan pan hitauvin amaho, chujeh a hi, amaho chung, amaho hi ga kisei bai le, eiho hi, gu aga la hi chodoh tei ding, bol tei ding, Meitei ten amaho sum apeuva agoi jiu ahiuvin na. Amaho hi kingol, ipi ham, ahi khat vang uva hi, eiho hi chodoh sah tei tei ding, chuteng le Meitei ten chanlhahna nei ding itiu hin. Amaho, Meitei te hung hin, amaho sum a agoi ji ahiuvin. Ajeh chu sum a agoi jiu chu, amaho hi kitilkhou le jote Kuki te lamlhahna boi intin, chuteng le Kuki te hi kap louvin jong kichai thei inte tia hi amaho hin lunggel anei ahiuvin na. Chujeh a amaho hin lungthim ngen changa pang hitauvin, hijeh a chu eiho hi ga kisei sao ding le eiho hi, eiho le eiho kikah a hung hi kitoh thei lou, panghom thei lou hi nalai hin, chujeh a hi eiho sungkah a hung hi boina neo le um in, pang la kipang khom thei mong mong lou, ahilou kithu la kithukop thei mong mong lou. Khat in chunglam ten ban bol le, noilam ten nit lou. Noilam ten ban kibol la le, chunglam ten nit lou. Tabang chu min ipi dinga ba inoise da ding, inoise thei mong hi, eiho la kipang khom thei lou hi na. Hichan chu hin tan tin sao sei leng jo te le, angai ma ding nong khan seidoh ding hin. Tam sei pong katin hichan in cha kitang katin. Nabul a pat a top chan a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kong sei in. Chuban le ka channel hi nei subscribe na ban uva share ho nei bolpi jing ding uvin kiti ve, hijongle tunia video kaga bol thei, kaga semdoh thei chu chan chu tan tin, hijongle na damsel tauvin o.